Nyob zoo txhua tus uas saib thiab mloog. Ua ntej no kuv zoo siab tau tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv thiab. Vam hais tias nej cov uas saib thiab mloog nrog rau tsev neeg tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj kev sib haum xeeb thiab muaj txoj kev kaj siab lug. Ua ntej no tsis hais dab tsi ntau, nej los koom nrog kuv ib nyuag pliag no na yom, kuv muaj me ntsis lus ceeb toom los yog kev taij tuaj ntawm nej txhua leej txhia tus tshwj xeeb yog peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Yog nej muaj cov neej neeg xws li peb yam neej neeg kuv hais no no ces nej xa tuaj rau kuv tham thiab piav rau peb sawv daws khaws cia tau saib tau mloog ua kev kawm kev paub los yog ua puav pheej cia tseg lawm yav tom ntej rau sawv daws tau mloog ntev ntev mus na. Yam neej neeg thib ib ces yog neej neeg kev khaum kev npam na, tsis hais koj tsis hais kuv tsis hais phooj ywg kwv tij neej tsa lwm leej lwm tus tus laus tus hluas, nej paub tias thaub kos thaub qhom no los yog pog no yawg no tau muaj kev khaum kev npam li no no los nej tseem nco tau nws zaj neej neeg na. Tsis hais zaj neej neeg ntawd muaj ntev li 5 nas this pom, 1 xuab moos pom, 30 nas this pom, 2 xuab moos pom no los xa tuaj rau kuv tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog tau hnov seb zoo li cas. Ho yam neej neeg thib ob yog uas neej neeg txaj muag na. Txaj muag no mas piv li seb yus tau ua rau leej twg los yog lawv tau ua rau yus los yog yus tau ua rau tus tod pom, tus tod tau ua rau yus lawv txaj muag pom, los yog npas li Nplog hais ib tug ho ua rau kuv es kuv ho ua rau tus tod es kuv txaj muag pom. Tsis yog yus cem tas nas yus txhob txwm ua rau tus ntawd na es muaj lwm tus ua rau yus tab sis yus ho phij plaj mus rau tus ntawd ces yus cia li tau txaj muag pom, los yog lwm tus nws tau ua rau yus nws cia li txaj muag na. Lus Mis Kas lawv tias secret txaj muag no na yom, ces secret no ces yog neej neeg thiab dab neeg xwb. Ho yam neej neeg thib peb ces yog uas siab dawb siab zoo na. Es kuv tau khaws koj ib yam dab tsi pom es kuv tsis yuav kuv rov qab muab rau koj, kuv tsis zais siab kuv rov qab muab rau koj, los yog koj tau pab kuv ib yam dab tsi kuv tau pub ib yam dab tsi rau koj lawm, los yog wb tau pub ib yam dab tsi rau lawv, lawv tau pub ib yam dab tsi rau wb rau kuv lawm pom no na. Cov neej neeg zoo li no, li peb yam neej neeg no ces nej xa tuaj rau kuv na. Kuv tus npawb WhatsApp yog 02076984429, 02076984429. Cov neej neeg qub qub lawm kuv tsis tham na, thiab cov dab neeg no yog dab neeg no mas lawv tias yog dab thiab neeg thiab, yog cov dab neeg uas puag thaum neeg tuag tag ces tseem nco tau ces muab coj los mus piav los tham xwb. Ces cov dab neeg li no ces kuv tsis nij na, ua li lus Mis Kas hais kuv tsis tau nij, ho lus Thaib lus Nplog lawv tias tsis tau xum cais tham cov dab neeg zoo li ntawd. Yeej tham tau, yog yus tham mas yeej tham tau, tab sis cov ntawd ces kuv tsis tham, kuv xav tham cov tshiab tshiab nim no yog cov paj tib hej tshiab tshiab tam sim no txij li xyoo 2000 los hab yam zoo, ho cov li tsis tau txog xyoo 2000 tseem leej twg tseem nco tau no los muab tuaj rau kuv tham na. Kuv tus npawb WhatsApp ces li dhau los kuv hais ntawd, ho kuv tus Face ces Nrog Yexus Mus no na yom, kuv tus YouTube los yeej rau tias Nrog Yexus Mus no thiab na. Nag hmo kuv tseem nqes ib zaj nkauj hais tias tsov rog zaum peb los yog kab mob 19, nkauj tawm tshiab xyoo 2025 txuas rau xyoo 2026 no na yom. Ces nej pab mus ntaus mus kaum like kaum share, pab mus nyem tswb mus tsa taub teg rau kuv thiab txhawb dag txhawb zog thiab kom kuv muaj dag muaj zog es peb thiaj tau sib ntsib txuas ntxiv li no mus lawm yav tom ntej xwb. Cov twb tiv tas kuv los ua nej tsaug ntau, ho cov tsis tau tiv tas los nej yeej meem tiv tas kuv thiab los mus nyem tswb pom los mus tsa taub teg rau kuv lauj, los mus kaum like kaum share rau kuv thiab no na yom. Lus tuaj ntsib nej li no xwb, lub caij no sov kawg nkaus li na, lub caij no na sov kawg nkaus li. Sov tshaj plaws, yog lub caij 7 8 hli, 8 hli 9 hli no, tsis ntev tom ntej no peb plaub hlis xwb ces twb yuav txog peb Hmoob lub tsiab peb caug thiab. Ntev loo li kuv tsis tau tuaj ntsib nej hauv YouTube no lawm. Txawm li ntawd los vam tias nej ua siab ntev koom nrog kuv txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej tsis tseg tsis tu thiab xwb. Es kuv tuaj ntsib nej me ntsis me ntsis li no xwb. Peb ib txhia Hmoob mas qhov no tsis yog sib thuam na. Ib txhia Hmoob uas lawv hais YouTube na yom, kuv yeej yog Hmoob yam thiab. Ib txhia tub Hmoob los ntxhais Hmoob lawv hais YouTube tshaj xov xwm los hais puas tsav kaum yam rau hauv Facebook, hauv TikTok, hauv tod tid, hauv YouTube na. Ib txhia mas lawv tus xeeb ceem xwb pwm yeej zoo ntawd, tsis hais lawv tsis hais yus, nyias muaj nyias ib tug cwj pwm na yom, ib tug yam ntxwv na. Tej tug mas nws maj mam hais, tej tug mas hais nrawm nrawm. Tab sis peb hais lus no yog peb muab hais nrawm dhau ces lawv ho mloog tsis tau thiab, peb txhob muab hais qeeb dhau thiab hais kom siv tau ntawm 60% xwb. Muaj tej tug mas nws maj mam hais, nws pheej hais noj sij hawm noj noj sij hawm no tseem ceeb yog noj noj sij hawm thiab uas pheej hais qeeb qeeb na yom. Noj qab nyob zoo os, Tsoom niam tsoom txiv tsoom viv tsoom yau, tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg, tsoom neej tsoom tsav, tsoom me phooj ywg hnov thiab tshua, zoo siab peb tau tuaj sib ntsib saum huab saum cua no, tsis tas hais saum huab saum cua li lawm, rau qhov tias Meskas yeej teeb les daj rau saum lub hnub lub hli ces yeej paub tias peb sib ntsib saud xwb, nim no peb tsis yog sib ntsib kaw kaj xev li yav tas los los yog uas xa CD mus rau ub rau no los yog ntawd na yog, ces peb yeej tuaj sib ntsib saud ces tsis tas hais tej ntawd li, hais tej ntawd ces nkim nkim lus thiab noj sij hawm lawm laj laj tos yus hais qhov yus yuav hais kiag xwb na yog, yus hais kiag qhov hauj lwm uas yus yuav hais no rau lawv hnov lawv mloog xwb. Kuv tsuas hais tias cov saib thiab mloog peb yog Hmoob neej Hmoob tsav Hmoob kwv Hmoob tij ces tsis yeej paub lawm tias peb yog phooj yog ywg no ces cia li tias txhua tus uas saib thiab mloog no xwb ces yeej tau na. Tsis tas yuav mus hais maj mam nqee los maj mam kaw kaj xev los ntawd ces lawv laj laj tos yus qhov uas neej neeg los yus qhov kev lom zem uas yus yuav ua pub rau sawv daws saib yuav hais rau sawv daws hnov ntawd na. Tej no mas tsis yog sib thuam tab sis tus nws nyiam hais li cas nws hais nws tej zaum muaj ib txhia xav mloog qeeb qeeb muaj ib txhia xav mloog nrawm nraws. Txawm li ntawd los tshwj xeeb peb yuav tsum ua qhov kom uas sawv daws siv tau thiab sawv daws tias ua qhov no zoo na. Qhov twg zoo siv zoo xyaum zoo ces peb xyaum thiab ua qhov ntawd xwb, qhov twg tsis zoo ces peb txhob ua. Ib qho ntxiv peb haiv neeg Hmoob nyob thoob ntuj mas raws li kuv saib niaj hnub nim no mas ib yog nyiam sib cav sib ceg thiab nyiam tej qho liam liam qias qias xwb, tej qho uas tsis zoo xwb na yog tej qho uas lawv ua tau tsis huv ua tau tej yam niag tsis ntxim nyiam li no mas sawv daws mas ntsauv coob tsis coob thiab sawv daws mas hais ua txuj ua tsaug thiab sawv daws hais mas ua pawg ua lug xwb. Zoo li piv li muab piv txwv hais tias muaj ib khub txij nkawm nkawd ua neej zoo mas sawv daws yeej tsis mus xauj sawv daws yeej tsis quav ntsej tab sis yog ib khub txij nkawm los yog ib khub nkauj nraug los xij es sib ntaus sib tua sib ceg no mas sawv daws mus ntsauv coob tshaj plaws ho pom hais tias ib khub nkauj nraug los yog ib khub txij nkawm twg los yog ib tug neeg twg es nws ua phem ua qias ntawd no mas sawv daws mus ntsauv coob thiab thaij duab mas coob tiag tiag li thiab. Lawv qhaus kiag yam no tias yog tsis zoo no mas sawv daws mas cav yam ntawd tshaj plaws, ho yam twg zoo mas sawv daws ho tsis aus, tsis yuav no na yog sawv daws ho tsis coj tsis khaws los mus siv no na. Hmoob hais ib lo lus tias dev npua cai, dev npua cai Hmoob siv ces dev thiab npua thiab siv tsiaj tej cai los mus siv xwb no na yog. Hmoob yeej muaj Hmoob cai tab sis neeg muaj neeg cai tab sis mas tsis siv tab sis dev npua cai no ces ho siv tab sis txawm li cas los xij qhov kawg no tej laus niaj hnub hais ib lo lus hais tias npua yeem noj xua dev yeem noj quav no ces puas chawj na yog. Es kuv lus tuaj ntsib txhua tus hnov thiab tshua txhua tus li no xwb na yom. Qhov kawg no ces kuv tuaj ntsib nej li no xwb es ntev loo li no los sawv daws ua siab ntev thiab vam tias nej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej thiab xwb es peb mam li rov sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo na.